Para llegar a un posicional creo que a Piniquín es el Kilo Delta Golf. ¿Sabes dónde está? Ah, vale, que sois vosotros. Vale, pues sí, está en el parking 10. Vale, ahora os mandamos transporte de avión a avión. Vale, no, para nosotros no hace falta, estamos aquí al lado, pero la situación sigue así, que se queda aquí, que coge el siguiente de Barcelona, entonces para ellos sí que necesitan el transporte, ¿vale? Vale, pues aviso. Echo Bravo, we have ground contact. If it helps you, we can accept direct 12 miles final. Getting to Echo Bravo, I'm fine with the spacing, but if you're on visual ground contact, you can